naprawdę robi wrażenie. To jednak jest... Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Dziś znajdujemy się w Kartini, czyli w miejscu, w którym sprowadza się ramy z Kanady, modyfikuje się, no i tuninguje, no naprawia, a potem klienci je kupują. Zobaczmy, co będziemy robić. Dobra, zadzwonię do szefa, co by nie było, że wchodzimy na teren nielegalnie. Co, wyklepałbyś? Pewnie. Klepałbyś? Klepałbym. Jesteśmy na miejscu, cześć. Za taki hajs bym klepł. No, a tam gdzie zakaz wstępu mamy wejść? Dobra, wchodzimy na zakaz wstępu. No, Tu mamy ołtarzyk. no ekstra. Bardzo ładnie to wygląda. Sami dżentelmeni przecież. No widzę, widzę. Sami dżentelmeni. Jak droga, co wy za pogodę przywieźliście? To nie my. Słuchaj, tutaj zaczęło się trochę rozjaśniać. Żeby zorganizować części do tych starych klamotów, musiałem jeździć po jakichś starych takich giełdach, jakichś flumarkach. No i wiesz, i Mannheim, albo Imola we Włoszech, albo Hockenheim w Niemczech się jeździło na 3 dni, palnik z kolegą i się szukało części. No i teraz wiesz, no ja lubię takie starocie, no więc jakaś stara puszka, jakieś stare zabawki, no to gdzieś tam się to A, to kupowało. naprawdę jest klasy. Mogę, nie, może nie chcę dotykać. No ale... wiesz, kto ma największy z tym problem? Sprzątaczka, która tu przychodzi i mówi, kurwa, panie Macieju, jak ja mam to czyścić, nie? Albo patrzy na to i mówi, jak ja mam to czyścić, bo przecież łańcuch mu zaraz spadnie. I tak to u mnie. Kawkę? Super. Czy od razu jedziemy? Możemy. Od razu jedziemy, ale po kawce. Idziemy? Po kawce. Po kawce. Kawkę. Kurtki ściągamy. Warunki warsztatowe. Oczywiście. Najczęściej jest tak, że klient mówi, Maciek, ja widzę te wasze realizacje, zrób tak, żeby było wow. Mi się wydaje, że ja bym też chyba się w to nie wtrącał, bo wydaje mi się, że lepiej się na tym znacie, no nie, no chyba, że musiałbym, żebym powiedział po prostu, do czego potrzebuję auto, albo jakie ma być, I tak mniej zawsze więcej, pytam. nie? I tak zawsze pytam. No więc staramy się zawsze, wiesz, tutaj z chłopakami stoi ten samochód, zawsze, każdy ma z nas tutaj zajawkę. Jest tutaj 10 chłopaków, którzy mają zajawkę. Jest samochód już na etapie nawet malowania, albo nawet przed malowaniem, my już tam mniej więcej wiemy, co chcemy z tym samochodem zrobić, nie? Ja w ogóle nawet nie ogarniałem, że jest, wiesz, Rebel, Limited, Sport czy coś. W ogóle tego nie ogarniałem, nie? Mówię, kurde, kozacki, nie? I to już dłuższa historia, jak ja na niego wpadłem, ale później, dopiero jak zobaczyłem, że jest ta paka zamontowana, jak to się mówi? Pokrywa paki. Nie pokrywa, tylko jeszcze to nad pokrywą. Ten bagażnik, no. To teraz patrzę tak, tam high lifta można dać, łopaty, wiesz, jakieś tam różne rzeczy. Kanisterki. I teraz tak, i czytam i mówię, aha, czyli to. Mówię, dobra, to na wyprawę w sumie będzie spoko, nie? Na wyprawę tak. Bo moim zdaniem Limited jest takim eleganckim samochodem. No a właśnie to ja nie potrzebuję super. No właśnie i jak już trochę się zaczęliśmy poznawać, to już wiedziałem tak, no, przygoda, dron i tak dalej, jeżdżanie, jakieś zamki, duperele, wiesz, filmy, motocrossy. Tak. No, tylko Rebel, nie? No tak. Tym Bo bardziej, że jakiś bandyta offroad taki, nie? też gdzieś, no jest, jak gdzieś jeździmy, no nie? Nie tylko to jest asfalt. Więc wydaje... Rebel jest uważany za, zresztą jak oglądałeś ten filmik, za taki najbardziej offroadowy model rama. Są użytkownicy, którzy uważają, że tylko napęd na tylną oś powoduje to, że czujesz, że jesteś prawdziwym właścicielem rama i tylko to, i żadne inne, nie? Więc no,
Co mam ci powiedzieć? Jeden woli wygodę, drugi, tak jak na przykład ten ofoliowany, co ci pokazywałem, w ogóle nie korzysta 4WD auto, bo mówi, ja tylko w Livigno to użyję. A tak ja tego nie potrzebuję. Tak jak my robimy te nasze samochody, my nie zostawiamy w ogóle oryginalnych kół. My je wypieprzamy i dajemy zawsze felgi jakieś, najczęściej albo prawie zawsze Lashanti. I do tego też zwykła szosowa opona nie będzie pasowała, więc dajemy zawsze taką z tą kostką troszeczkę większą, bo ram dopiero wtedy wygląda, kiedy ma duże koła, kiedy ma tą oponę taką większą, a nie taki tam zwykły kapeć. Ale na przykład przy takiej pogodzie te opony też inaczej będą ci się zachowywały, aniżeli na przykład jesteś przyzwyczajony czy do V-ki, czy do BM-ki, gdzie nie masz tej kostki, nie? Ale generalnie RAM, bo nie chcę cię absolutnie wystraszyć, RAM jest zajebisty do jazdy na co dzień, na wakacje, do pracy. Gro naszych klientów, którzy pokupowali te samochody, jeździli GLS-ami, X5-kami itd., już nie chcą innych samochodów. Tylko ewentualnie coś na nowsze, jeśli chodzi o Rama, nie? Bo do codziennej jazdy, do pracy po prostu jest świetnym samochodem. Ale trzeba się jego nauczyć, po prostu. No. I tak koszulki zawsze robiłem dla moich pracowników, nie? No. Natomiast jak miałem COVID-a, nauczyłem się paru takich bezpłatnych programów i projektuję koszulki, kupiłem sprzęt, kupiłem drukarkę i dzisiaj wszystkie koszulki, które ja daję pracownikom i też ostatnio już klientom, to wszystko to jest nasza produkcja, nie? Super. Zaprojektowałem logo nasze już jakiś czas temu i każdy klient... To twoje logo? W sensie, że ty zaprojektowałeś? No. No widać, człowiek talent. I każda koszulka, gdzie jest jakiś samochód, to jest nasz samochód, przez nas naprawiony i sprzedany i później gdzieś w tych bezpłatnych programikach sobie go przeprojektowuję, coś tu mu upiększam, wycinam, drukuję. Ekstra. I super. To takie fajne elementy marketingowe też, nie? Tak, i trochę tych koszulek tutaj mamy, więc Marcinku, pokaż, jaki ty jesteś duży. Ty jesteś XL-ka, nie? Jesteś pan, nie? Chcesz mnie obrazić, że jestem XL-ką? Poczekaj. No jestem XL-ką, Poczekaj. To też na każdą koszulkę, na plecy ja za pomocą tej prasy wgrzewam i każda koszulka, o widzisz, tu jest taka świeża produkcja, którą robiłem parę dni temu i tu masz, i dla pana Marcina mamy XL-kę, więc ja teraz, super, bardzo dziękuję. żeby wyglądało już naprawdę profesjonalnie, nie? To patrz, co robię, tak? Ty patrzycie, tak? Łukasz, patrzysz? Patrzę cały czas. Teraz patrz to, nie? I teraz taki gadżet. Pan Maciek ładnie składa. Tego jeszcze nie było w odcinku Kartini chyba. To chyba pizza będzie. Jeszcze nie było. I teraz tak. Kawa na wynos. Ale czekaj, sprzedajesz to też, czy to tak po prostu Nie sprzedaję. tylko dla klientów? Każdy klient dostaje to od nas. W gratisie. Ale jakbyśmy na przykład połączyli siły i chciałbyś zaprojektować jakieś fajne koszulki i miałbym do tego prawa autorskie, to moglibyśmy zrobić linię produkcyjną i takie koszulki sprzedawać. Dobra, czyli mamy tak, masz z kartinią, masz ładną z ramikiem i dla... Bardzo ci dziękuję. Dobrze. Profesjonalizm, a nie tam. Więc dla wujka raz, Ja, dzięki. dla wujka dwa, żeby nie było, nie? Nie w ogóle magia, nie? Tylko wiesz co, tu jest 10 ludzi, którzy od 5 lat robią tylko te samochody. To samo. Więc jak do nas przychodzi samochód po wypadku sportu, to tak naprawdę potrzebujemy kilkanaście, może kilka minut, żeby zrobić listę potrzebnych części do naprawy tego auta. No właśnie, no musicie się na tym znać, no to jest oczywiste, przecież prowadzić taką firmę, ale ja mówię, dla mnie to jest magia, nie? Że rozbierasz całe auto do naga,
i potem, wiesz, wszystko musisz wstawić w te same miejsca i że to musi funkcjonować. No przecież lipy tutaj, no, nie odstawiacie w domyślnie, nie? Wow. Gilgocze. Ty, duże to auto. Ja pierniczę. To jeszcze podniesione jest na szczęście, ale duże jest, no. Tak. Ale pusty jest, no. I co, to na tym normalnie się jeździ? Tak. Nie, no bo tylko właśnie pytałem się, że podniesiony jest za sprawą co? Ten amortyzator, tak? Round country? Tak, to jest Tak. Round Country, jest zmieniony górny wahacz i są podkładki pod sprężynem i pod... tam będzie amortyzator, nie? I z tyłu są podkładki pod sprężynem. A on to normalnie ma dystansy też, tak? Na tych kołach? Czy... Nie, na oryginale chyba nie musiał mieć dystansów, Ma co? tutaj trójeczki. A, Aha. No i jak? No, elegancko. Co ja ci będę mówił? Bardzo elegancko to wszystko wygląda, ale tą maskę się tylko podnosi do zalewania tego płynu do spryskiwaczy, nic więcej. Naprawdę. Tu już się samemu nic nie grzebie. A po co? Tu nie ma poszyby takiej. Tu takiej poszyby nie ma. No ale ta ceramika, bo to jest ogólnie, to nie jest ceramika, tylko tutaj jest położony, tu jest elastomer i on ma właściwości samoregeneracji, więc drobne ryski, ale takie naprawdę drobne, gdzieś tam jakiś żwirek czy coś, auto będzie stało w słońcu, one będą znikały. Trwałość w zależności od użytkowania auta to jest tam od 3 do 5 lat, no i w zależności od tego jak auto jest dbane, bo ogólnie tam jest też karta gwarancyjna, na karcie gwarancyjnej jest kod QR, można sobie ten kod sczytać, wejść na stronę Aquy. Oni tam wszystko mają odnośnie tej konkretnej ceramiki rozpisane, co, jak robić, jak często, bo żeby ceramika dobrze działała, no bo ceramika się, ona się tak jakby łączy z lakierem, ale ona ma swoje pory, ona musi wniknąć między lakier. I raz na jakiś czas, tam ja tak mówię, że 2 miesiące to jest maks. Trzeba auto umyć na myjni, gdzie będą wiedzieli, że na aucie jest ceramika i użyją szamponu z neutralnym pH, żeby nie zakwasić, bo to jej nie odblokuje, a o zbyt niskim pH po prostu wyjałowi, ona będzie działać, będzie działała słabo. Jak ma działać dobrze, to musi być neutralne pH. Czyli normalne myjnie nie. Szczotki zniszczą ceramikę Nie, każdą, to ja w ogóle nie mówię o od razu, szczotkach, tylko tych myjkach może, ciśnieniowych. to znaczy najlepiej jest tak, to spłukiwanie i tak dalej, jak gdzieś tam auto się zabrudzi, wracam z trasy, jak najbardziej, jechać, umyć. Ale raz na jakiś czas trzeba się wybrać na myjnię detailingową, powiedzieć, ja tu mam elastomer,
i oni muszą wiedzieć, jak do tego podejść. Jakim szamponem umyć, żeby nie trzeć fibrami, tylko po prostu zbierać wodę, bo tu będzie tak spływało, że to się fibrę kładzie i się nią po prostu ściąga i wody na aucie już nie ma, nie? Okej, no dobra, programowanie. A szyberdach, aha, czyli tu jest roleta normalnie, Tu nie ma szyberdachu. Jak Tu jest panoramiczny dach. panoramiczny dach, przepraszam, panoramiczny dach. Czyli jest nieotwierany. Tylko otwierany. odsłaniane jest. Otwierany, odsłaniany i co chcesz, na wszelkie tak. Zaraz ci To czym to się różni? Zaraz to powiem. No, to jest amerykański piękny dach. Panoramiczny dach! Tak? No, co to jest? Pewnie jakieś instrukcje, które producent... Aha, dobra, to jest ta... Tak. Okej, dobra. To sorry. A co? Aha, dobrze, teraz masz tak, schowki, schoweczki, no w tych samochodach to jest naprawdę bajer, bo masz i tutaj, i masz jeszcze tutaj. O, od haka widzisz? Od haka. Masz, patrz, masz tutaj, tak, na fajki, na telefon, tu masz coś jeszcze. A teraz tak, ten SOS działa i ten asysty, czy Działa. to jest wyłączone? Działa. To i na Polska normalna, Działa, tak? tak. Okej, dobra. Wszystko jest, tak jak Ci powiedziałem, bardzo, bardzo intuicyjne. Parktroniki możesz sobie włączyć, wyłączyć, to co widzisz, to Ciebie w ogóle nie interesuje, bo to jest do przyczep z hamulcem elektrycznym, to jest stosowane w Ameryce. Tego tutaj sobie z tym nic nie zrobisz. Dobra. Jak przez przypadek się wciśnie, to nic się nie stanie też? Nie, nic się nie stanie. Okej. Słuchajcie, ja myślę, że jeszcze tutaj powrócę, ale może w jakimś innym stylu zrobilibyśmy kiedyś jakiś wspólny odcinek, taki trochę dłuższy, jak naprawiacie Ja już nie samochody piję. i tak dalej. Napijemy się po. Herbatki! No to... Zobaczymy co będzie, nie? No nie wiadomo. Jak dla mnie chłopaki robią no naprawdę niesamowitą robotę. Za dużo nie mówiłem, bo tak naprawdę cały czas słuchałem, bo tutaj są profesjonaliści, wydaje mi się, że wszystko przekazali. No, jak się siedzi za taką kierownicą, to jest naprawdę niesamowite wrażenie. Nie jest to takie siedzenie jak w busie czy w SUV-ie, No to nie. jest całkowicie co innego, no nie? No i trzeba się do tego przyzwyczaić. Ja wiem, że wy już no, jesteście z tym zżyci, dla was to jest coś normalnego, ale dla mnie no nie. Marcin, uwierz mi, że za każdym razem się denerwuję. Za każdym razem jak ktoś jedzie, to ja mam już ból żołądka. Jak odbieram klienta z lotniska albo z dworca, to ja jadę naprawdę z takim ciężkim sercem, czy na pewno wszystko się spodoba, czy na pewno pasy są takie, czy na pewno opony są dobrze dobrane, czy te felgi na żywo będą dobrze wyglądały. Robicie naprawdę super robotę. Tfu, nie zapeszać, Dziękuję. kopnąć, ale widać u was pasję. I to jest najważniejsze, że to jest robione właśnie z pasją i gdzieś widać, że jest włożone trochę serca w to. Nawet nie trochę. No powiem Ci, że ci wszyscy moi chłopacy, którzy tutaj pracują, te 10 osób, to są pasjonaci, to są ludzie, którzy naprawdę wkładają serducho. I to, że czasami coś nie wyjdzie, czasami no może się coś zdarzyć, to jest tylko samochód, to jest, no właśnie, to jest samochód powypadkowy. Tu się zawsze wszystko może jednak wydarzyć. Staramy się, żeby to wszystko było zrobione dobrze. Natomiast zawsze możesz zadzwonić, zawsze możesz liczyć na wsparcie. Jeżeli tylko cokolwiek się będzie działo, dzwoń, pytaj, rób to jak najrzadziej, wiadomo, ale chłopacy, każdy z moich chłopaków wsadził to w ten samochód i w każdy inny, i serducho, i zaangażowanie. Super, oby po prostu więcej takich Audi, żebyście doczekali się swojego programu może. Albo nie wiem, czego można w ogóle życzyć. Może... No, sprawnych samochodów, no to wiadomo, ale to taki banał, nie? Ale takie małe marzenia, na przykład Takie małe w marzenia? takiej fabryce samochodów, to To od roku czasu planujemy kupno działki i wybudowanie nowego warsztatu. Ten już jest za mały i to już jest taki plan na najbliższe
czas. I tego możesz mi życzyć. Super. No to prócz zdrowia, to tego Ci życzę właśnie i Twoim pracownikom. Wszystkie Dziękujemy. profile Macieja i jego firmy znajdziecie niżej w opisie i zobaczcie, czym chłopaki się zajmują, bo to jest, no jak dla mnie, naprawdę kawał dobrej roboty i pasji, zajawki. A to liczy się bardzo. Nie? Tak. Dzięki. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć, hej. A sól mam do tego, do jajek. Do jajek. Jest wujek, są jaja. Ale jaja. Ale jaja. Ale jaja. Ale jaja. I to 2. Dla każdego. No każdego. Dziękujemy. Słuchajcie. Ja tam byłem tylko polewać dronem. No. Dobra. Okej.